Oke, selamat pagi. Salam sejahtera. Baiklah, kami sekarang akan pergi ke suatu tempat untuk melaksanakan acara, yaitu petualangan part 2. Selamat menanti dan menonton, ya. Halo pemirsa, sekarang kito barado di pulau, di jalan ka pulau untuk mencari hasil rempah-rempah hari ini. Mudah-mudahan banyak dapek, bisa awak balanjo, bali paket, bali rokok, dan lain sebagainya. Nantikan aktivitas kami. Keadaan pulau kini lah barasiah. Lah ditanam ubi urang sabalik, kunik ditanam urang bagai. Oke, kami lah tibo di parak kami, yaitu untuk mencari hasil rempah-rempah. Mudah-mudahan banyak rasaki hari kini. Ko pemandangan dari pulau, pemandangan yang sangat indah. Lalulah awak bersyukur, ko indah pemandangan nagari awak ko. SD tampek kami sekolah dulu. Sawah Taluak. Tu Sawah Taluak. Ko arah Uguak Gajah. Sawah Taluak sampai Parak Kancia. Tu SD 15. Ko tabek, tabek pemancingan. Di siko beko awak akan mamanciang mancari ikan. Ka lamo, ah. Siaran ada. Hai guys, saya buat lalang sumpu, guys. Ambiak video mah kolak.